بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd <coughs> Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita masih lagi diberi oleh Allah peluang atau kesempatan untuk mendalami selok-belok agama yang pada pagi ini insya-Allah kita akan bahas satu topik yang cukup menarik yaitu kesan takwa kepada pembaikan amalan dan ampunan kesan takwa yang boleh membawa kepada pembaikan amalan. Maknanya amal kita akan menjadi baik bila kita bertakwa. Apa kaitannya amal kita jadi baik dalam pandangan Allah bila kita bertakwa? Nanti kita akan jelaskan. Bukan hanya amalan kita akan baik, malah kita layak mendapat ampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Topik ini sangat mustahak dan udai sangat gemar untuk menjelaskannya. Oleh sebab itu, bagi kita yang dulunya zaman-zaman muda, amalan sekali buat sekali tidak, malah larangan terkadang-kadang dilanggar. sangat perlu pada ampunan Allah pada penghujung hayat. Kita yang dulunya terlalu ikut amalan nenek moyang, tradisi yang kadang-kadang tidak ada dalil langsung daripada Allah dan Rasul, Quran dan Sunnah. Nah kita sekarang ingin agar amal kita diperbaiki oleh Allah, diterima oleh Allah. Semuanya itu terletak pada takwa. Dan sebelum Ustaz teruskan, Ustaz ucapkan banyak terima kasih kepada para jamaah yang tolong doakan Ustaz segala urusan pengambilan vaksin dos yang kedua alhamdulillah sangat lancar walaupun terdapat sedikit kesan badan agak lemah sikit ada sedikit rasa sakit tapi tidaklah serius dan Ustaz yakin itu semua adalah berkat doa para jemaah sekalian. Dan Ustaz ingin teruskan juga pengajian kita pada pagi ini sebagaimana yang di uh, atau sudah diumumkan. Mohon doanya. <coughs> Pembahasan kita kesan takwa kepada pembaikan amalan dan ampunan Allah. Kita akan bahas berdasarkan ayat yang ke-70 dan 73 dari surat Al-Ahzab. 70, 71, 72, 73. 4 ayat saja. Yang kita ingin ketahui pada pagi ini dengan lebih lanjut. Untuk mendapat keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala baca sedikit dari ayat-ayatnya. A'udzu billahi rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم وَيَوْفِرْ لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما itu baru dua ayat dari empat ayat kita terus saja kepada tafsiran ayat Ustaz ulang sekali lagi ayat yang ke-70. Ayat Ya ayuhal الذين منتق الله وقولوا كولان سديدah terjemah harfiah dulu. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. dan berkat dan katakanlah perkataan yang benar waqulu katakanlah qaulan sadida perkataan yang benar oke okay, itu baru terjemahan harfiah literal translation apa dia tafsiran ayat pak ustaz ini dia Allah Subhanahu wa taala menyuruh hamba-hambanya yang beriman. Karena Allah gunakan istilah ya ayyuhallazina amanu. Allah tidak gunakan istilah ya ayyuhan nas. Allah tidak gunakan istilah ya ayyuhallazina kafaru. Allah tidak gunakan ya ayyuhan nabi. Dulu ustaz pernah sebut panggilan daripada Allah yang paling banyak adalah panggilan Allah ya ayyuhallazina amanu, hey orang-orang yang beriman. Hey sekalian manusia ya ayyuhan nas hanya belasan kali. Ya ayyuhallazina kafaru, hey orang kafir hanya sekali dalam Quran. Tapi ya ayyuhallazina amanu sampai 89 kali Allah sebut menunjukkan Allah sangat sayang kepada orang-orang yang beriman. Allah sebut sampai 89 kali. Nah, ayat 70 ini satu di antara 89. Dan Ustaz sudah tafsirkan lebih dari separuh sudah sampai ke kali yang ke-50 ustaz dah tafsirkan tinggal hanya 39 lagi ayat yang diawali dengan ya amanu yang belum sempat ustaz tulis buku tersebut ustaz namakan ayat-ayat iman. Okey, kita teruskan. <coughs> Mohon doa agar Allah beri ustaz kekuatan untuk dapat meneruskannya. Allah menyuruh hamba-hambanya yang beriman agar menyembahnya dengan ibadat yang sempurna. seolah-olah mereka melihatnya Barangkali kita masih ingat lagi sabda Nabi ketika ditanya oleh malaikat Jibril Akhbirni anil ihsan Tolong kamu sebutkan kepadaku apa itu ihsan Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab Anta budallaha ka annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yarakah Ihsan maksudnya engkau beribadat pada Allah seolah-olah engkau melihat Allah dan jika engkau tidak dapat melihat Allah engkau sungguh yakin bahawa Allah lihat kamu Allah pantau kamu Allah monitor kamu ini yang dipanggil dengan ihsan dalam beribadah. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah sifat tersebut. Sehingga di mana saja kita berada, kita tetap akan ingat kepada Allah, akan taat pada Allah. Apakah ketika outstation, apakah ketika overseas, sebab kita tahu Allah senantiasa pantau monitor di mana kita berada. Itu maknanya ihsan. Dan dia menyuruh mereka agar berkata dengan perkataan yang benar. Allah suruh kita supaya berkata dengan perkataan yang benar. Yaitu perkataan yang lurus, perkataan yang betul, tidak bengkok dan tidak pula menyimpang dari ajaran agama. Nah, sekarang kita ingin tahu apa maksud kaulan sadida perkataan yang benar? Nah, para ulama tafsir menafsirkan dengan berbagai-bagai makna. Aikrimah radhiyallahu anhu menafsirkan kaulan sadida perkataan yang benar itu adalah la ilaha illallah kalimat tauhid. Inilah makna yang paling tepat tanpa menafikan kaulan sadida dengan makna yang lain. Antara lain perkataan yang betul, perkataan yang benar tidak bohong. Ada pula yang berpendapat semua perkataan yang benar dapat dikategori ke dalam kaulan sadidah. Kita tidak nafikan pendapat daripada Aikrimah. Iaitu kaulan sadida, kalimat yang betul itu adalah La ilaha illallah. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam banyak tempat menyebut zikir yang paling utama adalah La ilaha illallah. Antara lain sabda Nabi, Siapa yang terakhir kali ucapannya sebelum dia mati la ilaha illallah dia masuk syurga. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Bukakanlah pendengaran babimu yang baru lahir dengan la ilaha illallah. Semuanya la ilaha illallah. Jadi bila kita padankan dengan pelajaran kita dengan pelajaran akidah tidak ada yang boleh mengatasi la ilaha illallah orang buat baik macam mana pun akan sia-sia kebaikannya apabila tidak betul pemahamannya terhadap la ilaha illallah dengan kata lain tauhid Sebabnya masih ingat barangkali minggu lalu pada hari Jumaat wasiat yang kedua murnikan tauhidmu. Yes, dia merujuk kepada La ilaha illallah. Jangan lupa agar La ilaha illallah itu memberi kesan kepada diri kita kena tahu La ilaha illallah ada dua rukun, La ilaha illallah ada tujuh syarat. La ilaha illallah ada empat belas perkara yang boleh membatalkannya. Perkara itu semua Ustaz sudah jelaskan dengan panjang lebar dalam buku ini. Hakikat dua kalimah syahadat. Bagi Ustaz, memahami kandungan buku itu adalah paling utama. Sebab bila la ilaha illallah tidak memenuhi syarat, kita bimbang. Semua amalan kita akan jadi sia-sia. Tauhid. Tauhid itu nomor satu. Yang digambarkan oleh kalimat la ilaha illallah. Jadi sungguh tepat. Kalau ikrimah berkata, Kaulan sadida itu adalah la ilaha illallah. Okey, kita teruskan. Dengan ayat berikutnya. Apa kata Allah? Apabila kita telah bertakwa, apabila murni tauhid kita. Allah Subhanahu wa taala lanjutkan dengan Yusleh lakum a'malakum wa yu'fir lakum zunubakum. Niscaya Allah akan memperbaiki bagimu amalan-amalan kamu. Nah, itu dia. Niscaya. Bila kita bertakwa pada Allah dan murni tauhid kita dengan mengatakan la ilaha illallah niscaya Allah akan perbaiki amal-amal kita. Bukan hanya itu, dan Allah akan ampunkan dosa-dosamu. -dosa. Maghfirah. Bukan hanya itu. Apa kata Allah pada lanjutan ayat? Wa may yuti' wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Barang siapa mentaati Allah dan rasulnya, maka sesungguhnya ia mendapat kemenangan yang besar. Kemenangan yang besar. Dunia akhirat. Kemenangan yang besar kalau di akhirat, syurga tempatnya. Nanti kita akan kaitkan. Maka pada mengapa dia akan masuk syurga? kita dah jelaskan sebelum ini. Allah senantiasa menyebut "wa'idat lil syurga itu untuk orang yang bertakwa. Ayat 133 Ali Imran. Allah juga menyebut dalam surat Maryam. Tidak ada yang selamat ketika meniti siratal mustaqim kecuali orang yang bertakwa bayangkan begitu tinggi derajat taqwa siapa mentaati Allah dan rasul maka sesungguhnya ia mendapat kemenangan yang besar kita tengok tafsirannya Allah Subhanahu taala selanjutnya pada ayat ini berjanji sekiranya mereka melakukan perintah-perintah di atas bertakwa pada Allah. Ucapkan la ilaha illallah. Ia ini beriman dan bertakwa kepada Allah. Serta mengatakan perkataan yang benar. Ini saya Allah akan memberi mereka ganjaran. Yaitu memperbaiki amalan mereka. Dan memberi taufiknya. Supaya mudah melakukan amal-amal saleh Serta Allah akan mengampunkan dosa-dosa mereka yang lalu. Itu kelebihan atau fadilat orang-orang yang bertakwa pada Allah dan jaga tauhidnya secara murni dan tidak mau terlibat sedikit pun dengan syirik. Selanjutnya Allah SWT berjanji lagi Bukan hanya memperbaiki amalannya dan memberi ampunan, Allah teruskan dengan janjinya yang lain lagi. Apa dia? Barang siapa mentaati Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya dia telah mendapat kemenangan yang besar. Fauzan azima, fauz. Kemenangan azima yang agung, yang besar yaitu mereka akan dihindarkan daripada azab neraka dan selanjutnya akan menikmati kelezatan yang abadi yakni dimasukkan ke dalam syurga Allahumma jaalna minhum Allahumma jaalna minhum Allahumma jaalna minhum ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan ini Allahu Akbar. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh tambah sedikit penerangan. Kita hendaklah jadi orang yang panjang akal. Kita hendaklah jadi orang yang pintar, yang bijak. Jangan jadi orang bodoh lawan orang yang pintar, orang yang panjang akal, orang yang bijak lawannya lawannya pendek akal. Panjang akal lawannya pendek akal. Orang yang pintar lawannya orang yang bodoh. Cuma bila ditanya, Pak Ustaz Dalam Islam siapakah yang dikatakan orang yang panjang akal bijak pintar pandai Coba dengar sabda Nabi Sebab semua perkataan Nabi pasti betul Sebab ucapan Nabi adalah wahyu pada satu hari Nabi bertanya, "Ayyul mu'minina akyas?" Orang beriman jenis manakah yang panjang akal? Yang pintar, yang bijak? Para sahabat tidak dapat menjawab. Allahu wa rasuluhu a'lam. Kami tak tahu nak jawab wahai Rasul. Hanya Allah dan Tuhanlah yang paling tahu. Lalu Nabi explain. Nabi jelaskan. Dengar baik-baik ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian serta para pemirsa yang dirahmati Allah. Kata Nabi. Aksaruhum zikran lil maut. Pertama sekali, ciri-ciri orang yang berakal, bijak, panjang akal, orang yang paling banyak ingat kepada mati. Wa aksarum isti'adad lima ba'dal maut. Wa aksarum isti'adadan lima ba'dal maut. Yang kedua, tanda-tanda orang yang panjang akal, pintar, bijaksana, orang yang paling banyak membuat perbekalan hidupnya sesudah dia mati. Ringkasnya, ada dua tanda-tanda orang yang berakal, orang beriman yang berakal. Selalu ingat, mati dunia dia kejar juga, tapi dia tidak pernah lupa dengan kematian. Boleh datang bila-bila masa, yang kedua dia senantiasa memperbanyak bekal. untuk dia bawa setelah dia mati. Dia salat, dia puasa, dia sedekah, dia wakaf, dia infak. <tuh> dia mengajar orang lain. Dia menulis buku. Semua itu menandakan dia orang yang panjang akal. Mengapa panjang akal? Sebab dia yakin semua itu dia akan perolehi nanti setelah dia mati sejak dari alam kubur sampai orang yang panjang akal juga akan bimbing anaknya agar memiliki akidah yang betul cara ibadat yang betul dapat membaca al-Quran mempunyai akhlak yang mulia sebab dia tahu semua amal akan terputus setelah seseorang itu mati kecuali sedekah jariah Sebabnya dia tak bosan-bosan untuk infak wakaf, untuk pembinaan masjid, rumah tahfiz, rumah anak yatim, bantu orang-orang yang susah. Sebab dia akan perolehi lagi. Lihat tu panjang akalnya. Sebabnya orang-orang yang panjang akal dia tidak merasa susah. Bila ada orang ajak, mari kita wakaf, mari kita sedekah. Tidak, tidak. Dia akan jawab, terima kasih Pak Ustaz. Kerana beri peluang pada kami untuk menambah bekal akhirat. Yes, macam itu. Karena dia orang yang panjang akal. Dan kedua, dia senantiasa memperbanyak bekal untuk akhirat. Yang paling utama sekali, dia rajin attend kelas, sebab nabi bersabda <coughs> sebab nabi bersabda man salaka tariqam yaltamisu fihi ilma sahalallahu llahu lahu bihi tariqan ila al jannah siapa bersungguh-sungguh mengikuti majlis ilmu Niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Dia belajar, dia belajar, dia belajar. Dan dia harap dia akan mendapat husnul khatimah, akhir yang baik. Walaupun barangkali dulu di dunia ketika mudanya tak begitu baik sangat. Ustaz berani mengatakan semua kita termasuk ustaz bukanlah orang yang baik sangat dulu ketika muda tapi kita ingin memperbaiki. Sebab yang jadi ukuran bahagia tidaknya seseorang di akhirat adalah pada penghujung akhir hayatnya. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang bijak. Menurut Nabi, ciri-ciri orang yang bijak, pertama banyak ingat mati, yang kedua senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawa sesudah dia mati. Itu sebabnya jangan takut sangat terlalu terhadap kematian sehingga hilang pertimbangan. Berusaha untuk badan sihat perlu ustaz dah sebut berkali-kali ada dua caranya. Sambil sama ada ambil sebab tabii makan obat jaga jaga jarak penjarakan, pakai pelitup muka, cuci tangan, itu sebab tabi'i. Sebab syar'i, i. banyak baca Quran, <coughs> banyak berdoa, banyak beristighfar. Ambil dua-dua. Okey, kita teruskan. <coughs> Rupanya hadirin dan hadirat. <coughs> kewajiban kita ini bertakwa pada Allah dan berkata benar la ilaha illallah bukan untuk laki-laki saja sama laki-laki dan perempuan <coughs> dari Abu Musa al ashari katanya pada suatu hari kami salat zuhur bersama Rasulullah salat zuhur bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Musa al ashari Nabi memberi isyarat supaya kami tunggu selesai salat. Izinkan Ustaz untuk jelaskan saja sebab Ustaz dah baca pagi tadi. Lalu Nabi setelah selesai salat menghadap ke arah kami, kaum lelaki apa kata Nabi? Inna Allah Ta'ala amarani an amurakum an tattaqullah wa taqulu qawlan sadida. Wahai para sahabatku sekalian, yang laki-laki, Allah subhanahu wa ta'ala menyuruh aku Agar Aku menyuruh kamu agar bertakwa kepada Allah dan agar kamu berkata dengan perkataan yang benar. Sama, exactly. Cuma yang menariknya, <tuh> Nabi menuju pula kepada jemaah kaum wanita dalam salat berjamaahkan laki-laki di depan wanita di belakang. Nabi datang ke belakang. Nabi tak pernah buat macam itu. Ketika menyuruh kaumnya, umatnya mentaati Allah. Tapi sempena ayat ini, Nabi katakan pula special, khas untuk kaum wanita. Inna Allah amarani an amurakunna Allah wa taqulna qawlan sadida. Dalam bahasa Arab, bila bercakap dengan laki-laki lain, bercakap dengan perempuan lain, laki-laki anta, yang ini anti. Laki-laki antum, kalau ramai. Perempuan antunna. ah itu kaedah dalam bahasa Arab. Maknanya sama. <tuh> Hai sekalian kaum wanita. Allah telah menyuruh aku agar kamu bertakwa kepada Allah dan berkata dengan perkataan yang benar. Apa maknanya ini? Maknanya dua sifat ini, bertakwa pada Allah dan berkata benar dituntut terhadap lelaki dan wanita. Padahal kaedah dalam bahasa Arab kata ulama tafsir bila disebut laki-laki saja, automatically wanita termasuk. Contoh, aki Dirikanlah salat oleh kamu, wahai lelaki. Automatically, kewajiban itu juga untuk wanita. Wa'atu zakah, itu perintah untuk laki-laki. Wanita juga mesti mengeluarkan zakat. Wa'atimul hajjah wal umrata lillah. Sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Sebenarnya untuk laki-laki bentuknya, tapi juga untuk perempuan. Tetapi untuk bab ini agar bertakwa pada Allah dan berkata benar, Nabi sebut dua-dua pada jemaah laki-laki, <coughs> pada jemaah perempuan juga. <coughs> Bismillah. <coughs> Kemudian kita teruskan dengan ayat 72. Inna rabban al-amanata 'ala samawati wal ardh wal jibar إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا أستاذ terjemahkan saja secara bebas Sesungguhnya kami, kata Allah, telah tawarkan kepada langit, bumi, dan gunung ganang. Kami telah tawarkan amanah ini kepada langit, bumi, dan gunung ganang. Tetapi mereka enggan memikulnya karena bimbang tidak dapat melaksanakannya. Wahamalah hal insan, Lalu manusia sanggup memikulnya. Innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia itu sungguh jahil dan zalim. Oke, okay. itu baru terjemah harfiah. Apa dia terjemah maknawiah? Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata yang dimaksudkan dengan amanah dalam ayat di atas ialah taat yaitu patuh kepada Allah. Allah telah menawarkan amanah tersebut kepada langit, bumi dan gunung-ganang sebelum ia ditawarkan kepada Adam. Allah berfirman kepada Adam <coughs> Setelah langit, bumi dan gunung ganang enggan memikulnya. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Keengganan dalam Al-Quran ada dua jenis. Ustaz ada tulis di sini. Cuba dengar penjelasan Ustaz secara bebas. <tuh> enggan dalam bahasa kita maknanya menolak enggan ambil vaksin tak mau ambil vaksin tapi cantiknya bahasa Arab kalau dalam bahasa Melayu enggan itu maknanya tak mau menolak tapi dalam bahasa Arab dia ada dua jenis Pertama namanya enggan takabur. Yang kedua namanya enggan tawadu. Dalam persepsi kita bila disebut enggan saja mesti orang itu takabur. Tak tahu menahu tentang vaksin lalu tak mau termasuk para ustaz. Tak ada ilmu langsung tentang vaksin, tentang perobatan. Belaga macam orang tahu segala-galanya. Disebabnya sebabnya dalam pepatah Arab, Al-Mar'u adu majahil. Seseorang akan memusuhi apa yang dia tak tahu. Al-mar'u adu ma jahil. Seseorang dia senantiasa memusuhi terhadap apa yang dia tak tahu. Seseorang dituduh wahabi, wahabi, wahabi. Bila ditanya wahabi itu apa, tak tahu termasuk karena dia jahil pahaman itu tu berpaksi berteraskan apa berteraskan ayat Quran dan hadis Nabi Nabi yang sebut bila ikut Quran dan hadis awak tak akan sesat tapi hanya sekedar berbeza dengan pahaman yang dia selama ini tahu apa yang orang lain itu amalkan dia tak tahu dia senantiasa memusuhi. Yes, itu dia. Dalam bahasa Arab disebut al-mar'u adu majahil. Seseorang itu senantiasa memusuhi apa yang dia tidak tahu. Sebab selama ini keislamannya Islam nenek moyang saja. Ada dalil ke tak ada dalil ke ikut saja macam lembu dicucuk hidung. Bila lain sedikit, dia akan musuhi. Apa sebab? Karena kejahilan. Oke. Okay. Enggan dalam bahasa Arab ada dua jenis. Enggan takabur. Contoh enggan takabur, enggannya iblis sujud pada Adam. Ustaz ada bawa ayat di sini. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Al-Baqarah 34. Ingatlah ketika kami perintahkan kepada para malaikat, sujudlah kamu sekalian pada Adam semuanya sujud kecuali iblis, dia enggan dan dia takabur. Nah enggan iblis ini namanya enggan takabur sebab Allah sebut, Aba enggan, wastakbara dia takabur. Tapi berbeza dengan keengganan langit, bumi dan gunung ganam. Enggan ini namanya enggan tawaduk, enggan merendah diri. Kerana merasa tak mampu memikul amanah yang Allah ingin tawarkan. Itu sebabnya bunyi ayat fa abaina ay wa asfaqna minha. Langit bumi gunung-ganang enggan memikulnya karena bimbang tidak mampu melaksanakannya. Enggan ini namanya enggan tawaduk. Allahu akbar. Bahasa Quran sangat cantik. Hakikat ini tidak akan diketahui oleh orang yang pandai macam mana pun baca Quran. Tapi tak faham makna. Walaupun sudah baca Quran, dia hanya baca terjemah harfiah. Sebab ini hanya akan dapat di dalam terjemah maknawiah. Nampak tak betapa pentingnya belajar tafsir? Ustaz ulang sekali lagi. Keengganan ada dua jenis. Enggan Takabur itu tenggan enggannya iblis dan enggan tawaduk. Enggannya langit, bumi, dan gunung ganang. Nah, karena keengganan tiga makhluk besar ini. Langit, bumi, gunung ganang. Lalu Allah offer. Tawarkan pada Adam. Adam sempat bertanya. Ya Rab. kalau aku dan anak cucuku mau terima amanah ini. Apakah kandungan amanah itu? Lalu Allah jawab, "Jika kandungan amanah tersebut dalam bentuk suruhan, kamu buat dan larangan-larangannya kamu jauhi tempatmu, syurga, kau akan dapat hidup bahagia." Tapi apabila kandungan, konten daripada amanah tersebut, suruhan-suruhannya kamu dan anak cucumu tidak buat. Larangan-larangannya pula dilanggar. Kamu akan dihukum dan masuk ke dalam neraka. Mendengar perkara itu, <tuh> Nabi Adam pun terima. <coughs> Seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala offer pada Adam dan kemudian Nabi Adam alaihi salatu wasalam terima amanah itu. Nah, amanah inilah yang dipanggil dengan agama. Amanah inilah yang dipanggil dengan agama. Betul tak agama penuh dengan suruhan dan larangan? Inilah yang kita pelajari ini. Sebab asas agama adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi. Macam mana nak mentaati Allah? Buat suruhannya, jauhi larangannya. Anda kata apa yang Allah suruh? Apa yang Allah larang kita tak tahu? Bila serba tak tahu, insan jenis itu akan jadi mangsa utama iblis dan syaitan supaya sama-sama diajak masuk neraka. Berbeza dengan orang yang ada ilmu. Bermacam-macam pandangan ulama tentang makna amanah tersebut. Ada yang mengatakan amanah itu adalah agama. Nah ini nomor satu. Pandangan yang pertama, agama. Ada yang mengartikan fardu, hudud, ketaatan, dan sebagainya. Semua pendapat itu adalah benar sebab kesemuanya kembali kepada taklif. Yaitu melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Dengan syarat. Jika ajaran agama itu dilaksanakan, maka dia berhak mendapat ganjaran dan jika diabaikan maka dia akan disiksa. Inilah sebenarnya definisi takwa. Sebagaimana definisi takwa menurut Sayyidina Ali, al-imtithalu bil awamir wa al-jitinabu bin nawahi. Buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Apa yang Allah suruh ada dalam Al-Quran. Sebabnya awal-awal Quran lagi Allah dah sebut, "Zalikal Kitabula Raib fi, hudal lil muttaqin." Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Macam mana quran dapat dijadikan pedoman? Kalau kandungan Quran kita tak fahami tafsiran Sebabnya Ustaz ulang untuk kesekian kali kewajiban umat Islam terhadap Quran ada lima: iman, baca, faham, amal dan sebar sebarkan Nah kita sampai ke ayat yang terakhir. Maaf, maaf kita dah jelaskan. Cuma sedikit tambahan. Segala suruhan Allah dalam Al-Quran. Segala larangan Allah dalam Quran. Semuanya adalah di dalam kemampuan manusia. Apa sebab? Allah maha bijak. Ibu bapa tahu kemampuan si anak dan ibu bapa tidak akan beban anak-anak sesuatu yang anak-anak tidak mampu. Karena apa? Ibu bapa biasanya bijak. Tentu saja lebih-lebih lagi Allah Subhanahu wa taala yang Maha Bijak. Sebabnya Allah berfirman La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Kandungan amanah yaitu agama Islam tercakup di dalam Al-Qur'an dan sunnah Nabi. Itu sebabnya mengapa buku semacam ini perlu kita tahu, perlu kita fahami, perlu kita baca. Enggak baca Quran, baca tafsirannya susah. Tak semua orang mampu. Lalu Ustaz buat ringkasan seperti ini. Setiap buku ada 30 pelajaran. 15 pelajaran Al-Quran, 15 pelajaran hadis Nabi. Buku macam ini sudah ada 5 jilid. Kita baru jilid yang pertama. Ustaz yakin, walaupun kita tak tahu keseluruhan Al-Quran, mengetahui beberapa ayat Quran hadis Nabi pun jadilah daripada tak tahu langsung. Cuba tengok. Ini kalau tak salah pelajaran yang ke-27. Atau 26. Dengan mempelajari satu demi satu pun kita dah rasa bertambah ilmu kita berbanding dulu-dulu. Macam mana kalau kita terus tambah, tambah, tambah. Hadirin dan hadirat rahimahkumullah. Jangan kata kita tak mampu mengikuti Al-Quran. Sunnah Nabi. Nabi sendiri pernah menyebut ad-dinu inna dina yusrun. Agama itu mudah. Jangan dia diberat-beratkan. Nisaya kamu akan tinggalkan agama. Siapa orang yang memberat-beratkan agama? Jawabnya juhala. Orang-orang yang bodoh. Orang-orang yang jahil. Cuma jahil dari sudut apa? Dari sudut agama. Berapa banyak juga PhD, profesor yang tak mau taat pada Allah. Mereka sebenarnya jahil. Sebab untuk membina iman ni kita perlu kepada tiga knowledge. Ustaz selalu ulang. Ma'rifatullah, ilmu mengenal Allah. Dan ilmu mengenal Allah pula ada dua cara. Dengan al-asma'ul husna dan dengan tafsir Al-Quran. Sebab Quran kalamullah. Kita dah jelaskan. Yang kedua, ma'rifatun Nabi. Kita kena kenal Nabi. Kenal Nabi dengan mengenal hadis-hadisnya, sirahnya. Baru dengan demikian kita akan dapat ma'rifatun dinil islami. Ilmu pengetahuan tentang selok-belok agama Islam. Yang tertera dalam Quran dan Sunnah. Ya Ustaz maksudkan jahil dari sudut itu. Tetapi agama hanya akan dirasakan berat oleh seseorang jika ia dicampur baurkan dengan adat istiadat. Nah ini dia masalahnya kita orang-orang Melayu. Adat kata begini, adat kata begini. Allahu Akbar. Unsur-unsur hurafat, beda, waswas syaitan dan sebagainya. Jadi dengan adanya keraguan manusia untuk memikul amanah tersebut. Maka ada alasan bagi Allah untuk memberi mereka ganjaran atau sebaliknya menyiksa mereka sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah kepada datuk kita Adam AS di dalam dialog tadi. Kalau kami pikul amanah ini, kami akan dapat apa ya Allah? Allah jawab, bila mu, hey Adam dan anak cucumu ikuti ketentuan yang ada dalam Quran, dalam agama, dalam amanah, kamu akan bahagia. Tapi sebaliknya, bila kamu enggan, tolak terhadap suruhan agama, kamu tak buat larangan agama, kamu tidak jauhi neraka tempatmu. Make your choice buat pilihan mau atau tidak lalu nabi sallallahu alaihi wasallam maaf nabi adam pun terima mau kami mau ya Allah hadirin dan hadirat rahimakumullah kita sampai kepada ayat yang terakhir apa kata Allah <coughs> ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما وكان الله غفورا رحيما وكان الله غفورا رحيما Sehingga Allah mengazab orang-orang yang munafik laki-laki dan perempuan dan orang-orang musyrikin laki-laki dan perempuan dan sehingga Allah menerima tobat orang-orang mukmin laki-laki dan perempuan dan Allah adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang <coughs> Dalam ayat ini ada tiga jenis manusia. Allah sebut munafikin, munafikat, orang munafik laki-laki dan perempuan. Siapa orang munafik? Orang yang hipokrit. Cakap lain dalam perbuatan lain. Mengaku muslim muslimat. Tapi suruhan Allah tidak buat, larangan Allah tidak dijauhi. Allah suruh salat, dia tak salat. Allah sudah tutup aurat bila di khalayak ramai. Dedah aurat. Munafiklah tu. Cakap tak serupa bikin. Musyriki nawal musyrikat. Orang yang berbuat syirik, laki-laki dan perempuan. Allah kata, kami akan azab orang tersebut. لِيُعَذِّبَ munafiqin الْمُنَافِقِينَ وَالْمُفْرِقَاتِ Dengan ketentuan di atas, kami tawarkan kepada langit, bumi, gunung, ganang, amanah ini, agama ini. Mereka enggan. No problem. Karena mereka tak mau pikul. Tapi ingat ya, Bukan enggan sombong, tapi enggan tawadu. Lalu kami offer kepada Adam. Adam pula mau terima. Jangan kita kesali, Datuk kita. Apa-apa salah Datuk kita ini terima amanah yang Allah offer. Kalau Datuk kita Adam tidak mau terima amanah ini agama, kita kan boleh telanjang ke mana-mana saja sebagaimana telanjangnya gunung ganam. Jangan cakap macam itu. Apa pasal Datuk Nabi Adam ini bersedia taken MOU agreement sehingga kita akhirnya jadi susah. Jangan, jangan cakap macam itu. barangkali disebabkan karena mau taken agreement MOU itulah sebabnya manusia diberi keistimewaan yang Allah tidak beri kepada langit bumi dan gunung ganam akal umpamanya Allah turunkan Quran kitab dari langit Allah utus rasul untuk membimbing Quran dan Rasul Allah utus bukan untuk langit bumi dan gunung ganam. Tapi untuk manusia. Tak syukur ke? Diberi akal. Dulu-dulu Ustaz pernah sebut, mungkin tak elok. Tapi sekedar tidak memberi kepahaman. Ustaz ulang. Kalau tak mau, Terikat dengan ketentuan agama, minta pada Allah, "Ya Rob, tolong engkau angkat akalku supaya aku jadi gila." Betul tak? Orang gila tak ada dosa. Masalahnya mau atau tak mau jadi orang gila. Diberi akal tak mau fikir, diberi akal tak mau beriman. bahagia menderita di alam kubur dan alam akhirat sangat tergantung dengan aktiviti yang kita lakukan di dunia ini. Mesti ada iman dan amal saleh. Iman dan amal saleh tidak akan sempurna. Impossible akan sempurna tanpa ilmu. Ilmu yang menyempurnakan agama, ilmu Quran dan sunnah Nabi. Susah sangat kehendak fikir. Berapa banyak dalam Al-Quran disebut bahawa sifat orang kafir itu balto sirun hayat ad Mereka terlalu memikirkan dunia-dunia, pangkat, harta itu saja dalam mindanya. Sebabnya kata Nabi orang yang bijak, panjang akal orang yang banyak ingat pada mati dan senantiasa memperbanyak bekal akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan itu. Tadi ustaz dah sebut secara ringkas pada ayat yang terakhir Allah sebut. Barang siapa terhadap ketentuan yang telah Allah offer kepada Adam iaitu agama Lalu Allah SWT sebut, Adam mau menerimanya. Wahamalah hal insan. Lalu dipikul oleh manusia. Ustaz lupa nak sebut, tapi Ustaz dah tulis di sini. Mengapa Allah gunakan istilah lalu dipikul oleh manusia? Setelah langit, bumi, gunung, gandang, enggan memikulnya, lalu dipikul oleh manusia. Mengapa Allah gunakan pikul? al insan. Itu sebabnya wanita dipanggil hamil bila pregnant bila bunting. Mengapa? Karena ada bebanan berat wanita bila hamil. Itu sebabnya. Lalu amanah itu yaitu agama dipikul oleh manusia sesuai dengan pepatah orang-orang Melayu yang ringan sama dijinjing yang berat sama dipikul. Allah gunakan istilah untuk agama itu dipikul menunjukkan memang agama terasa berat bila kita mematuhi kehendaknya. Walaupun agama itu sebenarnya ringan, tapi dia adalah sesuatu. Tidak makan, tak boleh sembarang makan. Tidak berpakaian, tidak boleh sembarang pakai. Tidak mencari rezeki, tak boleh sembarangan. Tidak ini, tak boleh sembarangan. Dia ada peraturan-peraturan. Itu yang dimaksudkan dengan dipikul. Setiap yang dipikul itu adalah sesuatu yang berat. Dia tidak berat bagi orang yang faham. Jadi apabila itu sebabnya mengapa Allah Subhanahu taala sebut pada penghujung ayat innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim dan sangat bodoh. Ustaz tidak sebut di sini tapi kata ulama tafsir itu adalah komen dari malaikat Itu adalah komen dari malaikat. Kata malaikat, "Ya Allah, manusia yang kerdil dan kecil itu, makhluk besar saja langit bumi gunung-ganang tak mampu memikulnya, lalu manusia yang kecil seperti ini mau memikul?" Yes, kata ulama tafsir, itu adalah komen dari malaikat. Wallahu a'lam kita teruskan sedikit lagi. Bila ketentuan-ketentuan terhadap manusia mesti mematuhi amanah, mesti mematuhi agama, karena sudah ada persetujuan tersebut, maka ada alasanlah bagi Allah untuk mengazab orang-orang munafik, hipokrit, lain cakap lain yang dibuat. Itu munafikin munafikat. Tak kira dia laki-laki atau wanita. Yang kedua, wal musyrikin wal mushrika Orang yang berbuat syirik. Akan dia azab. Allah. Allah akan azab. Allah akan siksa. Tapi berbeza. Wa yatuballahu alal mu'minin wal mu'minat tetapi Allah bersedia untuk memberi tobat, memaafkan, mengampuni orang beriman laki-laki dan wanita. Yang penting ada iman. Dan yang paling utama dari itu semua takwa pada Allah. Pada ayat yang pertama tadi. Makna takwa buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Yang kedua, qulu qaulan sadida. pertahankan tauhid yang murni. Bila terdapat kesalahan di sana sini, sana sini masa muda, Allah bersedia memaafkannya. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang terakhir ini, mukminin dan mukminat. Kita akhiri dengan doa Alhamdulillah Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب صغار. ربنا لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين وجعلنا للمتقين إماما يا الله ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami dan cucurilah mereka rahmatmu, Ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada pagi ini kami telah mendapat penerangan berdasarkan wahyu. Ayat-ayatmu, bahawa kepada kami orang-orang beriman, Engkau suruh agar bertakwa kepadamu, agar selalu mengatakan perkataan-perkataan yang baik, yang benar, terutama La ilaha illallah. Engkau juga telah jelaskan di dalam ayat yang kami bincang pada hari ini, bahawa Engkau pernah offer, tawarkan agama ini yaitu amanah kepada langit bumi dan gunung-ganang tetapi mereka semua menolaknya karena bimbang tidak dapat melaksanakannya dan kami bersyukur ya Allah karena datuk kami Adam ketika engkau offer beliau bersedia untuk memikul amanah ini dengan ketentuan apabila kandungan amanah atau agama ini dilaksanakan oleh Adam dan anak cucunya kami kami akan bahagia tapi sebaliknya bila kami abaikan kehendak agama kami akan disiksa nauzubillahi min zalik oleh sebab itu ya Allah walaupun komen dari malaikat bahawa kami ini zaluman jahula orang yang banyak berbuat zalim dan jahil tetapi kami sungguh yakin dengan janjimu, Ya Allah, pada penghujung ayat. Engkau hanya akan siksa orang-orang munafik, laki-laki dan perempuan. Engkau akan siksa orang-orang musyrikin yang berbuat syirik. Oleh sebab itu, hindarkan kami, Ya Allah, daripada menjadi orang-orang munafikin, munafikat, musyrikin, musyrikat. Tetapi masukkanlah kami jadikanlah kami ke dalam golongan orang-orang mukminin mukminat yang engkau bersedia akan memberi ampunan dan tobat terhadap dosa-dosa kami pada masa silam Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi suil khatimah ya Allah akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik akhir dalam iman dan amal saleh dan tolonglah jangan engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik akhir dalam syirik, akhir dalam maksiat. Nauzubillah min zalik. Sekali lagi ya Allah kami mohon jadikanlah kami orang-orang yang beriman. Ampunkanlah segala dosa-dosa kami. Perbaikilah amal saleh, amal saleh kami sehingga engkau terima sehingga kami layak mendapat syurgamu di akhirat nanti. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته